Мускавра чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн конференцийӗ иртрӗ. Хальхи вӑхӑтра ку пӗрлешӗве 200-е яхӑн производство кӗрет, вӑл шутра Чӑваш Республикинчи 26 предприяти те. Ҫӗршыв шайӗпе иртнӗ ларура вӗсем ҫитес вӑхӑтри аталану ҫулӑвне тишкерчӗҫ. Раҫҫейри чукун ҫулӗсем ҫинче усӑ куракан техникӑн ҫуррине хальлӗхе ытти ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Малашне вӗсене хамӑрӑннипе улӑштарасшӑн. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ суту-илӳпе министерстви ҫак ӗҫе аталантарма пӗлтӗр 10 миллиард, кӑҫал тепӗр 5 миллиард тенкӗ ытла субсиди уйӑрнӑ. Ҫак укҫана тавар турттаракан пуйӑссене тата промышленноҫ предприятисене локомотив паркӗсене ҫӗнетме янӑ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем компани валли Чӑваш Республикинче цистернӑсем, машинист пульчӗсене, автоматика хатӗрӗсем тата атӑ-пушмак туса кӑлараҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта ҫеҫ 120 миллиард тенкӗлӗх продукци хатӗрленӗ. Ку Раҫҫейри чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Республикӑри предприятисен технологисене Мускаври тӗп ункӑ строительствинче те усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре кунти пуйӑссен автоматика ӗҫне йӗркелеме ҫитес вӑхӑтра 400 шкап туса кӑларӗҫ. Чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн президенчӗ Валентин Гапанович Чӑваш Енри тавара пысӑк хак пачӗ. Пӗрлешӳ 10 ҫулта мӗнле ҫитӗнӳсем тунине конференцие хутшӑнакансем Шупашкарта сӳтсе явма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.